Na kombo ya tata mwana pe tata mulimo santo banso tofukama.
tusamba munkumbwa seyo mwana tata mwanda velela tata nzambi fumu yesu tata mwanda inga ye papa simuke mbango kyangani betu tubatu bendo banzambi tata lutulemfukila kadivanza masumu tuena fumu katufoeni kutufuanisa kadinge ukitulanga kyambi kyamboti utukitula boso bukitula baba na bata kusadila tangu ifoeni mukota musalu kyako utuvuata nlongo boso ngono nlongo buka bembevu bito buka bembevu bemwanda ngiatu kuliyambansu nokondo bulu diambu luvuva mutolombele mumbanza Yerusalemu na teye munza ya mfimba mulankumbwa seyo mwana pevya nlongo. Amen. Munkumbwa seyo mwana tata mwanda velela situzibula nkanda nzambi situtanga wantete wa Korinto kapu 10 mosi nzila 3 na teye nzila 3 yezole avotu yanti Kristu yanti katanga munankumbwa seyo mwana pevya nlongo kadi munu yatambula kwa mfumu bina biya lutambika vo mfumu Yesu mufuku dina dika yekulwa wabonga dimpa buka manatonda wabuku nadio wavuva diadi nitu ami ya venu mubeno bobuluvanga mukumbambu kila moyo mpila musimpe mbungu buka manadia wavuva mbungu yayi iluwa unulamona momenga mami bobuluvanga yoso ntangu ilo yonua mukumbambu kila moyo kadi yoso ntangu ilo diadi mpadi odio yenua mbungu yoyo lusamu nanga mfuilo mfumu na teye kana kuiza ikuma wosu diadi mpa vonua mbungu ya mfumu bulembu lufuanana yandi neti nkanu munitu yemenga bya mfumu mudi odio mutu bigaka kifiongu nina mboki kadiadi mpa yenua mbungu kadi udianga yenuanga yande kukidilanga yekukinwenanga mfundusu voka yindu dinitu wa mfumuko mudiambu diodio mubenu mwena babingi bena leba kana yekimbevu bankaka babingi bafuidi kansi voluke kongu didi ngaka lo kongu dulako kansi bulwa kongu dulwa twalongwa ndonge kwa mfumu katudi bediso yenza munankumbwa seyo mwana pevya nlongo. Tusamba muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tufukamane ye tuvutulifunda le matondo kwa nge tata nzambi kwa mfumu wetu Yesu Kristo ye kwa nge tata Simoniki mbangu kyangani mpevya nlongo nsadisi kadi nlemvu akusikilanga munthangu ye kaimani yeke nkuikisi kya kumumbandu kambani lumbu bibi byakala bya ntsweki kwa beto kansi muzola yewazola nza utuselulele byo bikitu kedi lumbu bya nkembo tuvutu dimpefunde la matondo mubaka nlemvo musolo mukala yevwanda ya kumeza mamosi munwa menga mfumu wetu Yesu Kristo yediani tuandiki ntwali yenge tata mwanda velela mu Yerusalemu diampa bika lemvwa kuwasikila vabeto menga mfumu wetu Yesu Kristo bika matukutula musinga mitamana kangama bika menga mfumu wetu Yesu Kristo makutula nsieto yenkanda ndombe muzola kwa ngedi yetu se mwana yetata mwanda velela munazola kwa ngese ye mwana yetata mwanda velela nzambi yetu tata Simoniki mbangu kyangani efunda lya matondo tukufutu di mulumbu kya unu munkeba tukebele fukule mvimba imulokulayi unu limbuka nene lumbuka luyindu tunadie nitu tunanua menga mfumu wetu Yesu Kristo
dina tulombre kongwe tata mwanda vile tata Simoni Kimaunkyangani ngeye unzabe tubantu enwa tunanwe menga yedia tunadia ni temfuatu Kristo bika yetuana luvuva mumutemu mwanda tulombre kongwe tata Nzambi tata Simoni Kimaunkyangani mulumbukia unu bika ngeye wafila luvuva mukuna este ya RDC pasivo bampangi benakuna babaka luvuva mu luvuva metuka ku Yerusalemi lo yadi la mu RDC mu Afrika mpe munza ya mvimba dina vonzambi eto mamonto benakwangeye kadi mbandu yanya ingeote dia tsange tata mwanda vila tata Simoni Kimaunkyangani dina vo beto katuna tinu kwa nkaka kwa ngei Nzambi eto utubanzila mwamonto mwakondo letu mubeto papa nsambwe lusaku mtulombele zatuka kwa ngei ziza kwa beto zenda pe munza ya mvimba bwabu studienitu tunalwa menga wa mfuatu Kristo bika makumi kato kia musi mubeto pasivo luvuva mulutuyadi la munitu zetu mbe munza ya mvimba munazola kwa ngese ye mwana ye tata mwanda velela munankumbwa se ye mwanda velela tata Nzambi mfumu Yesu tata mwanda velela beno luwidi bisambu bilomele masemet bisongele vo unu ilumkyanlongo kina vo studianit ye nomenga mangi mfumu wetu Yesu Kristo kana yebe tukimpwadi lutuvuata lutukitula lutuvelelesa menga matunwa matunga nsuni ye menga tuazinga munza tuatatamana salasa lukienu mudati zizi ontangu ifweni tuvutulanga matondo kabelo batatu mandongo kadi tulanda ngantsilu luza belo batatu mandongo Luatu sisi la beno votatunga Yerusalemu Luatu sisi la votatunga di bundu Lufina manga yekana yebetu tangu za onzu Kima tutalomba luvuva mumunza ya mvimba Luatala kuna este mvita za mansa Luatala mpekuna nsiza mputu mvita za mansa Mani tutalomba mpo luvuva muluizi di Diamu dia beno si dia diata munza ya mvimba kala yebetu lumukia mvimba tiko na mfogololo munankumba seye mwana vena Entsamu za mfumu wetu Yesu Kristo yezola kwa Nzambi wa seditu ye untwari ya mwanda velela bika wakalanga yetu tukawa kwa yelemvu seye mwane mwanda velela. Amen.